بسم الله الرحمن الرحيم. قصص القرآن الكريم. Aywa, mikame tɩ rũnnã Wẽnnaam sõgra loogr poore, ad yaa alqur'ana kɩsas rãmb yella d nan gome. A sẽn yaa soaba, ad sãn yetɩ qur'ana kɩsas rãmba rẽenem, asdaqu lqasasi, ad kɩsas sẽn wa n tɩg n yɩɩd sɩda, ãdem-biig sẽn nan kelge, ãdem-biig sẽn nan dɩk n taasa to, ad yaa alqur'an kɩsas rãmbã, ad yaa alqur'ana sẽn wa ne kɩsas rãmb ninga wã, tɩ mikame tɩ zũrem-beed pa be a pʋgẽ ye. Yõsg wala nebã sãn na min dɩkd kɩsas n taasa taaba, zũrem-beed mi be a pʋgẽ. Yãmb pa yãmb la n maa alqur'ana pʋga, yẽ la kɩsas sẽn wa n tɩg n yɩɩ sɩda. Yẽla Wẽnd sẽn yeele: waman asdaqu min Allahi haditha. Ãnna soab goam n yɩɩd sɩda, n yɩɩd Wẽnnaam sɩda ka be ye. Sẽn paasd yiib soaba, alqur'an kɩsas b sɩfda lame ahsanu lqasasi, yẽ la kɩsas sẽn wa n tɩg n yɩɩd neere. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi. D sãn gese nabi Yusuf kɩsas rãmbã pʋga, Wẽnnaam wa n tɩ baas yeelame tɩ bõe, a tõnd Wẽnnaam taasda yãmba, tõnd Wẽnnaam togsda yãmba kɩsas sẽn wa n tɩg n yɩɩd neere. Donc alqur'an kɩsas rãmba la kɩsas rãmb sẽn wa n tɩg n yɩɩd kɩsas rãmb fãa gil ne neere. Anfau lqasas, alqur'an kɩsas rãmbã b sɩfda lame alhaala sẽn yaa soaba yaa tɩ yaa kɩsas rãmb sẽn wa n tɩg n yɩɩd nafa ne ãdem-biiga sẽn na n kelg n dɩk nafa a pʋgẽ, ad alqur'an kɩsas rãmba. Qala taala: laqad kana fi qasasihim ibra li uli lalbab. Tɩ sɩd la hakɩɩka ad zãma ning sẽn deng b tõnd taoorã, zãma ning sẽn deng taoorã, ad b kɩsasa qur'an sẽn taasa tõndã, ad be a pʋgẽ yaa tags n ges ne yam bɛɛd dãmba nafa rãmb bur ka tɛka. Aywa, ولهذا قال العلامة ابن عثيمين إلى بانغدا يمري يرهم بونت الشيخ ابن عثيمين هنا يافا لا يلسا كتونا متونا باسب يلسغو هنا نور بغاغا أبي لم تبين لا يمكن بعد هذا العدول عن قصص القرآن والسنة إلى إسرائيليات. Tɩ d bãng tõnd sẽn kelg woto loogr poore, aya rãmb sẽn wa n wilg tɩ qur'an kɩsasã man yɩɩd sõma loogr poore, pa sõm ne tõnd tɩ tõnd wa tɩg n na n bas alqur'ana kɩsas rãmb kelg la d dɩk n taas taaba la nabiyama sunna kɩsas rãmb wa kɩsas rãmb sẽn wa a pʋgẽ, n na n tɩg n dɩk israiliyat dãmba n yaa yahud dãmb sẽn base dĩn-zẽmsã n bas kɩsas rãmb ninsã wã, na wa tɩg n dɩk n na n yɩɩse alqur'an kɩsas rãmb nabiyama sunna kɩsas rãmb sẽn wa a pʋgẽ, n na wa tɩg n dɩk israiliyat dãmb n yɩɩs yel kãensã ye, tɩ pa sõm ne tõnd lislaamã tɩ d wa tɩg n maan woto ye. Aywa, mawdu n paasd d na n paasd korengã pʋga, ad yaa anwau azabi lumam, yaa zãma sẽn deng tao tɩ Wẽnnaam sɩbgba, b sɩbgra kõbg sẽn yɩ to-to. Tõnd sã n ges Wẽnnaam yeelame: qala taala fakullan akhadna bidambi, tɩ nabiyaam wo nabiyaam poorẽ dãmb sẽn kɩɩs b nabiyaamã, tõnd Wẽnnaam yõka lame neb zunuba sababu ne sɩbg ning sẽn zemsd yẽme alhaale yẽme kɩɩsga alkadre. Tõnd sã n gese, faminhum, Wẽnnaam yeelame faminhum, rẽenem kõbg sɩbgr kõbg Wẽnnaam sẽn sɩbg zãma sẽn deng taoore, faminhum man arsalna alayhim hasiba, tɩ sẽn yi wala sɩbgr Wẽnd sẽn sɩbge n yõk neb nins sẽn deng b tõnd taoor n kɩɩs Wẽnnaam n yi sɩbgr kõbg, yaa Wẽnnaam sẽn sɩbgba ne sob-kɛgenga ne sobgo, sobga na wa halkba. Tõnd sã n ges wala bõe, aade, aad zãma wã Wẽnnaam halkb la ne sobg, yaa sobg sẽn tar pãnga, m yaa maasg t'a maasmã tar pãnga, t'a kuubã tar pãnga, aywa, t'a wʋk tẽn-gõngã tʋma n lagm neba n lebgba n fabg b tẽn-gãnna tẽn-gõngã zugu, hatta tɩ b zuta wa tɩg n tẽre n bas b yĩngã tɩ b yaa kuba, tɩ b menga yaa bõe, toore, tɩ b zuta tẽra zãnga, tɩ b zuta fii-fii n basa neba b sã n le tẽn-gõngã poor zugu keelem yĩnga. Aywa, d sã n leb le gese sɩbg-kãngã Wẽnnaam sɩbga ala ne aad dãmba, kadhalika Wẽnnaam dɩka sɩbg-kãngã me n sɩbge Lʋʋt zãma wã. Aywa, tɩ sɩbgr kõbgã sẽn na n paase n yaa sɩbgr Wẽnd sẽn dɩk n sɩbg zãma sẽn deng taoore, wa minhum man akhadathu sayha, sẽn yi neb ninsẽ n deng b tõnd taoor sẽn yaa neb sẽn kɩɩse b nabiyaam dãmba, ad Wẽnnaam yõk-b la ne sɩbgr sẽn zabd sẽn yaa tãsga, yaa tãsg Wẽnnaam sẽn tãs-ba n halk-ba tɩ b na maan kaalem. Wala sã n gese wala nin-bãmba, ad yaa Samud dãmba, wala Samud dãmb Wẽnnaam sɩbg-b la ne tãsga. Aywa. Rẽ loogr pʋʋb nabiyaamã sẽn wa ne dalil buud toor-toor n taasba tɩ dalil lebg vẽeneg b zugu ne rẽ fãa gilli b kɩɩsame. Yẽ la bõe yʋgemdã yʋgem yãang ninga b sẽn kos tɩ b na n pãrge t'a yɩ bõe pĩigã pʋga naqat saleh a sẽn parg n yɩ pĩigã pʋga tɩ a yel-solgemd yaa vẽenega tɩ b kose mithla ma sa'alu sawa'an bi sawa tɩ Wẽnnaam sɩd maan wa b sẽn kos to-to ninga wã tɩ bʋɩʋka sɩd pʋsgi n yaa naafo masha ya bõe ya yʋgemde n yaa yʋgem yãanga masha Allah tɩ b tar n nafde wa maa hada ma amanu ne rẽ fãa gilli pa kõ Wẽnnaam sɩde ne sẽn yaa vẽeneg meng tɩ bãmb neẽ wã bãmb kosame nabiyaamã sɩd kos Wẽnnaam tɩ yɩ vẽeneg vẽenega la ne rẽ fãa gilli b kell n ka bake n be b keregrã pʋgã la b kiflmã pʋga hal na wa tɩg n bugsb nabiyaamã aywa tɩ b nabiyaamã mosã na wa tɩg n pʋlmba la a yɛɛsba tɩ b tek n base ne rẽ fãa gilli ad b zãma wã ka bak n be b kɩɩsgã pʋgẽ hata tɩ Wẽnnaam na wa tɩg n tãsba tɩ sababã na halgba kadalika sẽn leb n le paasd sɩbgr kõ Wẽnd sẽn sɩbg zãma sẽn deng taoore wa minhum man khasafna bihi l-ard be pʋgẽ yɩ pʋgẽ Wẽnnaam sẽn bõr tẽng neba Wẽnnaam sẽn sirg tẽngã n digim tẽngã neba aywa tõnd sãn ges wala bãmb dãmba n yii wala zãma sẽn deng tao tɩ Wẽnnaam sirg tẽngã neba wala Qarun a Qarune sẽn yaa bõe yaa Firaun bõe minsrã ya ned ning sẽn yɩ tõata ya yɩ ned ninga sẽn waoog a menga la a kɩɩs soaba Wẽnde n kẽnd tẽn-gõngã zugu tɩ yaa waoog n menga la pugbu aywa n belga meng tẽn-gõngã zugu n wa tɩg n tẽeg tɩ yẽ yɩ nebã fãa ne yɩrlem n tɩ kẽnd n pugda menga tɩ Wẽnnaam na wa tɩg n bõra tẽn-gõng poor zugu aywa t'a ket n lisdame n na n tall n tɩ tãag a be tẽn-gõng poor zug n lisdẽ n na n tall n tɩ tãage alkiyam daar wala bõe hadisame sẽn wa n kõ vẽenem wotone. Donc sẽn yɩ sɩbgr kõb Wẽnnaam n sɩbg zãma sẽn deng taoore ad yaa tẽng bõrbo naam n na n leb le paas naas n soab n yɩ sɩbgr kõb Wẽnnaam n sɩbg neb sẽn deng taoore tõdb sẽn deng taoore ad yaa sãnda Wẽnnaam bõrb la ne koom yẽla Wẽnd yẽla bõe mora sẽn yetɩ bõe wa hum Firaun yɩ wala nin-bãmb pʋgẽ yaa Firauna Wẽnnaam halka la ne koom bõrbo Wẽnnaam halka Firauna ne koom bõrbo la minsr yaa Hamana la sodaasã n na n tall n tɩ tãas b sodaas baasdga Wẽnnaam bõrb lame ne kooma ughriqu fi sabihatin wahida falam yunji minhum mukhbir tɩ ned baa yembr pa tɩlg n yɩ pʋgẽ ye aywa tɩ wãnna yaa nekre sẽn wilg tõndo hada alladhi dhukira min kawni aljaza min jinsi tɩ yaa sẽn wilgd tɩ tʋʋm kõbg fãa gilli ãdem-biig fo tʋʋmdã kõbg yaa to-to wa fo rolbame me yaa wotone tɩ wãnna yaa Wẽnnaam sũnna Wẽnnaam sẽn maane tɩ bɩ a vɩɩmã pʋga a sẽn dɩk n donna yemsã wala soab sẽn da to-to tɩ tõnd sãn ges wala bilgr n kẽede tɩ Wẽnnaam ronna yãmba tʋʋmã kõbgo yaa wala Wẽnnaam sẽn gom ne tõndo ashabu sabta yelle b sẽn gɩdg neb ninsi zãma nins tɩ b ra tɩg n tɩ maan wãna loe zĩma samidi daara tɩ b na n kɩɩsa tɩ Wẽnnaam na n lebgba tɩ b lebg wãamsã sãn gese Wẽnd sẽn gɩdgba b maana wãna wikda samidi daar n tɩg n loe b bẽtsã b tɩ bẽtame zĩma samidi daar wa yaool yik dimaasã daare n tɩg n mik tɩ zĩma bãmb yõgb la dimaasã kẽe bãmb waoosã pʋgẽ samidi wa daare tɩ dimaasã vẽk n beoogã mosã yaa kẽng n tɩg n tall kẽng n tɩg n wʋke yãmb pa mi tɩ yaa wala zãmb la bãmb zãmbd Wẽnde. Donc Wẽnnaam me sẽn na n sɩbg sɩbg lame ne sɩbgr kõbg sẽn wẽnd bãmb me sẽn kɩɩs Wẽnnaam to-to wã Wẽnnaam maan lame tɩ b lebg wãamse tɩ yãmb sãn ges wãamã Wẽnnaam ãdem-biiga la yaool n pa ãdem-biig ye b alhaala sɩbgra alhaala yaa wala bãmb me tʋʋmdã alhaala sẽn yɩ to-to wã sẽn na n paas bilgri yaa tɩ Wẽnnaam yõkda a yamba ne a tʋʋmdã kõbg sẽn yaa to-to wã Wẽnnaam yeelame yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat ad Wẽnnaam yẽsda rɩba a albarka la a wubd sãra rãmba a maan sãra wa tɩ lebgd wʋsgo bala bõe-yĩnga tõnd sã n gese yaa bõe-yĩng la Wẽnnaam sãn yẽesd bõe rɩba sab arzɛk albarka bala rɩba saba a rata arzɛkã pʋgẽ tɩ lebg wʋsgo a sẽn maan rɩba wa yaa sẽn data arzɛkã lebg wʋsgo tɩ Wẽnnaam na n sɩbga ne Wẽnnaam sẽn na n yẽese. Arzɛka albark n basa baa wa mikame tɩ arzɛka yaa wʋsgo, Wẽnnaam sɩbga la ne arzɛka albark yẽs n basa t'a pa na n tar ligdã napa vɩɩmã pʋgẽ, bũmb ning sẽn na n yɩ põsg ne a ye. D sã n leb le gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilga tõndo tɩ ned ninga sẽn yãbda n yaa kʋʋra n wiisdi musak sẽn na n paama, ned sẽn na n maan karem t'a wiisdẽ n kaasdẽ ne borgo wala pagba wʋsg alhaal sẽn yaa to-to wã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilgame tɩ alkiyom daare a sab sãn pa tuub n tɩ alkiyom daare a yikda a yaoogẽ wã t'a fũ-bedr n pila tɩ pina la ne fũ-bedre sẽn yaa bugum ne bõe bugum sẽn yaa zũud bugum b sẽn yẽnega tɩ maana tɩ yaa fuug n pila soaba tɩ fuuga alhaala yaa wala bõe tõnd sẽn na n yet tɩ bõe rũms n bee n sut wala b yoko rũmsã gãndo wala t'a tɩ n suda rũmsã gãnd tɩ gãongã fãa yaa yẽnda n wa n tɩ yella wala ninsẽ abse tɩ yaa wala abse sẽn sud gãnd to-to wã b sẽn na n pila bũmb ninga alhaala yaa wotone tɩ fuuga yaool n lima lame n yaool yaa zũud la b sẽn yẽneg ne wã bugum zũudu bõe yĩng la Wẽnd sẽn na n sɩbga wotone wã bala a ra sõmame t'a neda sẽn maan kaalmã bɩ a yɩ ne ning sẽn na n maan sugri n luda menga ne sugri. Donc yãmbã sẽn ka luda meng ne sugr n maan sugrã tɩ Wẽnnaam na wa tɩg n luda ne bõe zũudu fuugu sẽn maneg n pida zãnga. Aywa d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segl sõngo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.